Yes, good morning, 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 good morning. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man na panratikan mundo, hanggang po kitang alas 4. Yan pong hapon yan, pag 3 to 4 ang programa. Ngunyan po, hanggang kitang alas 7. Welcome po mga tukang sa programa niya, tong Morning Hirit. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta kita ka, boss? Kami po nagpaabot gerari din pangumusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa DZGB. Welcome sa programang ini. Good morning po, Legazpi City. Good morning mga taga Legazpi Port. Legazpi Port area. Magandang morning. Sharing man po mga taga dyan sa Albay District. Mga taga Northern Barangay. Mga taga Southern Barangay. Good morning. Yan po sa may Kabangan, Maray na Aga. Sharing man po mga tugang bilog na Daraga, Albay. Good morning sa Indogabos, ha? Sharing man po sa mga paradangog niya to, mga tugang sa buong Albay. Kabikulan, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Good morning na. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kasabay niya to, mga tugang sa technical department, si June Napolis, Buda si... Ata si Jing ta, inspirado si Jing mag-ata pagmata pagkaaga. Paghanda ka Jing, tayo naman kita Jing sa Sabadong halawig Jing. Ikaw naman kita Jing na forum sa Sabado Jing. Para naman sa mga senior citizen. Ha? Para naman sa mga senior citizen kita. Ha? Sa newsroom, News Manager Mar de la Cruz, sa luwas mga tugang and Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning, hindi po sa DCGB. So, mga kababayan, uy, good morning, tabi sa mga taga dyan sa Kwana, mga taga dyan sa Daraga Public Market, ano? Po ang mga taga dyan sa Panuang Daraga, lalo na po dyan sa Daraga Public Market, ha? Yung mga parantabay ta dyan po sa Saudan kan Daraga, makusugon dyan ang radyo, ha? Sana po, dakol ka mo na, dakol tabi ka mo na kwan, dakol ka mo na bentangon yan pong aldaw ni Lunes. Bako, sa Daraga bagaan sa Lunes, Lunes bagaan sa Daraga, ha? Good morning, tabi dyan mga tugang sa mga taga Albay District Public Market. Mga taga Saud, sa Saaran, dyan po sa Albay District, Siringman. Mga tugang ang mga parasaod niya to, digdi po sa Legazpi Port area. Yan, ha? Okay? Medyo, ingat-ingat kita, no? Halangkaw pa manggirari, tabi mga tugang ang kasukan COVID sa palibot, ha? Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning habang nakatutok ka mo sa pag-aaga sa DCGB. Po mga tugangan mga benamano niya tong Bareta ngunya na pag-aaga aldaw nin Lunes habang kamutabi dyan nakatutok nagkakape mga tugang gamit tabi ang Jim's Coffee in the morning. Update mga tugang, may kinaraman sa kaso ng COVID-19 sa lado lokal. Base po ini sa linubas na report, mga tugang kan Department of Health. Latest po ini kaso hapon. 249 na panibagong kaso ang naitala po mga tugang sa Bicol Region. Nagtotal sa bilang na 13,398 o kaya 42,050 ng aktibong kaso. Napagaraman mga tugang ng Albay may 67. 17 po kadang napaduman sa Legazpi City, 15 sa munisipyo kan Daraga, dakol-dakol sa Daraga di. Siyam sa Ligao City, 5 po sa Ginubata, 4 sa Pulangi, Asin Tabaco, 12
Tulo sa Malilipot, Makakay, Pioduran, Santo Domingo, Asin, Tiwi. Mientras tanto, iba pa niya itong mga update, mga tugang sa Catanduan, Camarines Sur, 65, mantang sa Catanduanes, 52. Tulpi Subirak, 25 mga tugang ang kasukan COVID-19 sa Virac, Catanduanes as of yesterday. Pito dyan sa Isus ko sa ang Karamuran, harayong munisipyo ini. Sa Karamuran po may 7, 5 sa San Miguel, 5 sa Viga, 4 sa Bagamanok, 3 sa San Andres, 2 sa Pandan, Asin, Saro, sa Bato, 19 mga tugang sa Masbate City, mantang 45 sa Sursogon, 12 po sa Sursogon City, 8 sa Gubat, 6 sa Bulan, Asin, Erosin, mantang 4 sa Pilar, 2 sa Huban, Magallanes, Prieto Diaz, Kasiguran, Tigsararoban sa Donsol, Kasiguran, Asin, Santa Magdalena. Okay, sangon yan. Mga tugang igwanin 10 gada na na-record ang Department of Health. Last kan Biyernes ang report June 30 ang gadan eh. Ngunyan 10 ang gadan. Mga tugang na nagtotal sa bilang na 1,261 ng deaths and COVID-19 sa satuyang rehiyon. Sa ibong nalado, may recoveries po na na-record, mga tugang na ang recoveries po kontra sa COVID-19, 158. Okay. Yan po mga tugangan, mga buena manong bareta. In the morning, update po kan COVID-19 sa Bicol Region. Hindi po sa satuyang programa sa DCGB. Okay. Ramontan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Oras natin, mga tugang iguana kita nin 20. Makalipas ang alas 5 din aga. Hello Jim. Good morning Jim. Jimmy, come in, Jimmy. Pasok, Jim. Go ahead. Ay nagata BBB, maray naga sa mga parantabay. Sa mga bungkaras kan sa to yung mga istorya, police report, negative, tranquilo man ta BBB sa nakaging mga oras. Thank you Lord. Sa ibang istorya, pasalamat sa Diyos si Mayor Jim Anong Hoko. Dahil sa ibong kan pag-positive niya sa COVID-19, nagkod isinara nagkapirangal daw ang Office of the Mayor kung saan gabos na staff sa Lindongkan Munisipyo isinairarom sa swab test. Bilang resulta, nagluwas na tabi BB. Good news, gabos, negative. Yup. Tangon niya na daw, ahaliw na ang ibinandirang lockdown sa munisipyo, gustong sabihin back to normal na, mabukas na asin mabaralik na sa trabaho ang mga empleados. Okay. Yan, tras tanto sa mga sa barangay, mantinidi pa ang granular lockdown, igwa pa nin mga checkpoint sa mga bukana kan na mga barangay, big-obligar na ang mga naglalaog sa kada barangay, may ipresentar na quarantine pass, lalo na itong 44 mga barangay na konsideradong high-risk areas sa BBB. Huday pa ibabalik ka, no? So, 21. Aspira? 7 days, bagay ito, 1 week. Hanggang 21 palan. 7 days palan ito. Okay. So, ang good news, digdi sa munisipyo, marali ka na sinda dahil sa negative man sa test. Gabos na negative. Okay. Yan ta BBP yan sa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Sa mga taga-Ginubatan, good morning Tabi sa Endogabos. Happy birthday po sa brad ko na si Carl Magdaong from Kuya Jeff and Yuri. Oy, happy birthday. Kay Carl at sa Magdaong at saka from Kuya Jeff and Yuri. Boy, good morning. Okay. Sabi ni Dan Orensego ngayon tabi schedule na healing Mary's Healing Sanctuary sa Lidong Santo Domingo Albay announces the healing mass of the Healer Priest, the Reverend Father Efren Momoy Bormeo, Monday to Saturday, 6 a.m. morning, every Saturday afternoon, 5 p.m. live DCGB.
online live streaming and FB search for Mary's Healing Sanctuary on Sundays 9 a.m. To those who believe, Happy birthday to you. explanation is not necessary. Yeah. To those who do not believe, no explanation is possible. Sabi po ni Dan Orense, volunteer Mary's Healing Sanctuary. Okay? Oy, ito, happy birth anniversary today kay Kagawad Joel Balines ng Bitano. Ha? Jane Moral ng Sagpon, Barangay 4 Sagpon. Legazpi at saka kay Marcelina Longoria ng Tula-Tula, Legazpi City. Also to the late Bitano Kagawad Alan Del Aire, who is now in heaven, from Manay Merly Caceres, MMC. Okay. Thank you, Manay Merly. Good morning, Tabi, sa mga taga-Bitano. Mientras tanto, sabi ni Paring Ray, Rev Proverbs ngayon pa di 23, o kaya 29-23. A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in spirit. Yes, happy Monday. God bless you ngayon pa. Okay, ito pa tayo. Ito tayo sa kabila, ha? Mga birthday greetings natin. Mga taga sa Enposo COVID positive sa Daraga. Ay, sandali, tayo check na, ha? Tawad lang, talingon ko, ha? So may update si Mayor Vica yan, ha? Happy birthday po kay Zaira Barba ng Pag-asa Daragal by from Miletro Brigado. Advance happy birthday kay Marjorie Gonzales. 18th birthday niya po sa aga. Pagabati hali kay Lola Susan. Happy birthday kay Mading Edna Arnaldo ng San Roque, Legazpi City. 61 na po siya. Madi, happy birthday from Gina Lunceras ng Bagong Bayan, Daraga, Albay. Yes, good morning, ha? Oy, mga taga San Roque, Legazpi. Good morning, Tabi. Maray na agaman sa mga taga Pawa, Ilaw daw. Happy birthday kay Mary Ann Mosni C. of BU admin from her mother, Mrs. Wilma Romero Mosni ng Morales Compound, Daraga, Albay. Oy, Madam Mary Ann Mosni C. Happy birthday po. From your mother, Mrs. Wilma Romero Mosni, dyan sa Morales Compound. Happy good morning Databi kay Mama V. Vider Nieves sa San Roque, Legazpi. Hali po sa iyang mga apo. Good morning po. Cha Vider Nieves, good morning. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. Oy, pakigreet po. Happy birthday kay Krisha Ravano from Nana Viol Nueva Capos ng Libod, Kamalig, Albay. Pabati po si Glenn Mediavillo, office mate namon sa Velasco Subdivision. Number 1 mong Paradango. Yes, salamaton po. Like this, Pwede pakiulit kang kaso sa COVID-uya sa Virac. but memories remain. 25 po ang kaso sa Virac. Reminds us, Belated happy birthday sa ipagkong si Rose Bonafe from Ate Miletro Brigada. and yet your image 25 po ang kaso sa Virac. Base po sa latest na report kan Department of Health, sa mga taga Virac, Tabi dyan sa Catanduanes. Ang kaso po sa Indo, 25 sa Virac, 7 sa Caramoran, 5 sa San Miguel, 5 sa Viga, 4 sa Bagamanok, 3 sa San Andres, 2 sa Pandan, 0 po sa Bato. Kaya po 52 gabos. So kaso Tabi dyan sa Catanduanes. Maray na agad Tabi dyan kay Nong Smith Shop. Chanena. Good morning Tabi Chanena. Dyan sa Rapo-Rapo. Mga amigo ta dyan sa Nong Smith Shop. Kumusta ka mo dyan, ha? So mga paratin. Ay, madali na baga ang Pasko. Pwede ka mo dyan mag-order sa Nong Smith Shop kay mga pangregalo nindon na mga hamon, di ba? Mga kung ano pa, mga processed meat, ha? Dubayan ka mo kay Kuya Nong sa Nong Smith Shop. The best yan, ha? The best yan. Pwede ka mo dyan mag-order sa yan, para sa Pasko. Okay, happy birthday po kay Carl Magdaong from Papa, Mama, Ate, Kuya, RJ. Okay? May gong Nongs. Kay Nongs tayo.
Pagigrit po kaya sulo kong akin na si Hanilet Cornelio Leonen, 40 years old na siya. Anak, happy birthday. Hanilet Cornelio Leonen, 40 years old na po. Happy birthday. Gift for you, Enjoy po sa imong birthday. for you. May grand opening po kan Goa Partido Branch. No rin tabi ni amigong Nongs. Matibayon kay Goa ka na palang ki branch dan sa Goa sa Partido Camarines Sur. Happy birthday to you. Partido area, Partido Branch. No rin tabi ni Nongs na kuan mo na ini. Ngunyan so grand opening kang Nongs Meat Shop yan sa Goa. The best ha. Happy birthday. Sigan hiwas kang mga branches kang Nongs Meat Shop. Ngunyan palaan. Ngunyan pa. Good luck tabi That day has come. Amigo, dyan sa Guwa, iguana da tabi dyan kibagong branch tabi pagkatapos na mabukasan yan. Ngunyan tabing aldaw. Kaya ganun, paduman si amigong Nongs. Paduman na Nongs Meat Shop, Guwa branch. The best. Good morning tabi mga amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Nongs Meat Shop. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alas 5:29 na. Okay na ta. Naka-standby si Pading Mar. Gari nasa... si Pading Mar, naka-standby. Pading Mar. Yawan si Pading sa newsroom. Gari warado. Nag-text kaya si Pading Mar kinews mo niyan. Sa kuya, sa messenger. Naka-standby. Si Pading Mar para sa headline sa lahat na. Sige. Alam ko na muna si Pading Alan Mario. Ali po dyan mga tugang sa luwas. 5:29 sa morning hirit. Pading Al, good morning. Go ahead. Good morning, Balay. Mas nagandaan eksperyensya sa brownout. Hindi sa southern area kan Legazpi going to Manito. Ano so simana na sana so Sabado. And brownout maghapon. Ay pa nagkontento. Ang kabanggi, sige pa na puro palsukan ilaw. Bagay na ikinakauyak sa talaga ng mga konsumidor. At tandaan ang APEC management nagpapaluwas ng mga pahayag na panagos silang tigapagkaray ang linyang Nawawala ang signal ni Padingal. Ali po dyan sa luwas. Mientras tanto, lumang kita kay Ange Galero. Yan po sa may parte Canal Bay District. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong bareta, gadan ang duwang pulis matapos na pagbadulon ini kan nakalihi sa Sabadong banggi sa syudad ni Naga. Sa impormasyon na ako akan DCGB News, gikan sa Campo General Siminola, susug sa Naga City Police Office sa alas 6:30 nin pagkabanggi. Mantang nagkukondusir nin police visibility patrolling, ang biktimang si Police Chief Master Sergeant Romeo Padua sa Cáceres Street, bigla na siya ng ruminani ang suspitsadong si Jericho Canyo y Verdejo sa roining pedicab driver sa nasambitan ng biktima. Pinagpukan na suspitsado si Padua gamit ang metal pipe na iyong naging rason kan pagkadismayo ka ini. Mantang ipinadagos kan suspitsado ang pamumukpok asin kinoa ang badil kan pulis. Dangan pinaputokan ini sa payo asin nagdulag. Pag-abot na alas 7 nin pagkabanggi, mantang nagwaron naman ang sarupang biktima na si Police Corporal Christian Del Valle sa Barangay Tabuco, Naga City. Nanataran ka ini ang suspitsado na bitbit ang badil ni Padua. Alagad ka nahiling kan suspitsado na pababa sa iyang motor. Sa upang pulis na ini, pinaputukan man ini badil na iyo man ang kausakan sa iyang tulos na pagkagadana. Nagresponde man ang iba pa mga miyembro ng pulis, hinabol ang suspitsado, asin na corner ini sa iyang harong. Pinakaurunan ko ta ini na sumuko na alagad pinaputukan pa ini ang tropa. Rason ko na nagpuputok naman ang mga kapulisan asin na nagadan ang suspitsado man. Sigun sa pamilya kan suspitsado, pirang aldaw nang wara sa sadiri yan si Jericho, mantang kaibahan man daw ini sa drugs watch list kan syudad kan Naga. Ang PNP Bicol minapaabot nin pakikidumamay sa pamilya kan duwang pulis na nagadan na miyembro kan PNP Bicol asin sinda mapaabot man daw nin magkakanigong tabang sa mga ini.
Ito BBP, ang informasyon, Ange Galero, Nangyari sa DCGP. Maabak, ano. Nakuha na biktima sa pulis kang ano yan? Ano yun? Ha? Kan medyo riwurok na pag-iisip pa din. Ha? Nabiktimaan sa tuya, tabi ng mga kapulisan. Ano? Tungkol dyan mga tugang sa bagay na yan. Alright, 5:31. Oras, mga tugang sa Pilipinas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Basahan ko do kamuki kuan. Basahan ko do kamuki rawit-dawit ni Padeng Ray. Ngunyan na Lunes. Ngunyan na Lunes. Okay? Ang titulo kang rawit-dawit na ini, Bulaklak. Bicolanang Bulaklak. Kung ang Bicolan Bulaklak ay kilala dahil sa kakaibang bango, marami ang nabibighani o nagkakagusto. Lat ko na, gari nabasa ko na ini Padeng Ray. Gari nabasa ko na ini adi. Alat ko na. Iyo. Alat ko na, talingon ko sa laman na. Gari nabasa ko na ini Padeng. Mananggada di. Iyo, nabasa ko na ini Padeng. Salamat pala sa pangyari sa Maabaka. Iyo, nabasa ko na pala ini. Pag-una ko bago ini na Bicolanang Bulaklak. Okay. Sige Padeng. Oy, sa mga kuwan natin yan, sa mga birthday celebrators natin dyan, mga birthday celebrators natin in the morning. Sige, tapunan mo ng pag-asa. Nalibong ako pa di. Nabasa ko na pala sa imong kuwan so sa imong tabi na ano yun na rawit-dawit. Yan. Okay, sandali. I-check na muna ang pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong daw ni Lunes, 5:35 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Hello, pag-asa. Good morning po, Sir Henry. Good morning, Tabi, Melvin. Aramon ta daw ang forecast para sa aldaw na ini. Go ahead, Tabi, amigo. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB, singunyan na petsa Oktubre 18, 2021, sa aldaw ning Lunes ning pagkaga, ininang sa tuyang ligas sa update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, northeasterly surface wind flow o duros na nagahali sa norte serangan, ang nakapekto sa pinakapuro kang parte kang norte kang Luzon, mantang diglis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Maluya, sundo, moderatong duros na halis sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigil-uman sa antas poon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang o nagsirangon yan na alas 5:36 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:24 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:36 ng pagkaga. Ini si Melvin Almohela, kang pag-asa, DOST, Legazpi. Gari, maray ang panahon tangon yan, bigo, ano? Dahil kita na medyo nagbabanta na maraot na panahon sa satuyang nasyon, di? Opo, sangon niyan po, sir. Medyo okay naman po yung panahon nito. Liban pa lang sa mga isolated rain shower or thunderstorm. Look po ng mga localized thunderstorm. Opo. Thank you, Migo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, asin sa mabalis po sa mataga DCJP. Yes, sir. Thank you. Mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Di yun, maray pa ka dyan, di. Wara kita ngunyan ki Kwan, wara kita ngunyan ki weather disturbance as of December 18, 2021. Al Armario po minabalik sa dagdag na report. Paring Al, good morning. Go ahead. Yes, pare, siring sa sinapita, dito sa southern area ng Legazpi, at mga expiration in brownouts.
nagpapadagos aros Rosimana na ikinakauyap ng mga konsumidor dahil maghapunaan na brownout lalo pag Sabado ay panahon kontento pagkabagi sigimaan na brownout na papahayag na ng aming management. Yun ang nag-develop din na di masiring naman ito. Alaga na biglasan dahil haros Rosimana igualin mga mag-repair daw mag-improve kundi dahil manini masyado na matinas ka ng konsumidor dahil nga ni haros talagang diferensya at brownout bibihira at simana magkakapirapis yan na naka-experience ni brownout at mga konsumidor. Yan ang mga informasyon ni Saudi Eric at Ligaspi Anarmario ni DGB. Basta Morning, Henry M. Salamat pa rin Al sa observation. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:38 na. Magbabalik ang morning hirit. Magalipas lang po kan mga patalastas. Henry M. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabarangay Hinebra, Heidelin Diaz po. Isang ganadong umaga. Hindi biro ang pinagdaanan ko. Kahit ako'y natumba, kinaya ko muling tumayo para magpursigi ng may mas matindi pang tapang. Gaya ko, kakayanin mo rin ang bigat ng buhay. Pagpatuloy mo lang ang pagiging ganado. Diyan ka aasenso. Basta wag ka lang bibitaw. Maniwala kang kaya mong buhatin lahat ng iyong dalahin. Bigyan mo lang ng buo ang lahat ng kaya mo. Magwawagi ka rin. Iba-iba man ang ating mga pasanin. Isa naman ang ating mitiin. Ang manalo sa hamon ng buhay. Kaya never say die lang. Kasi sa simula ng araw, pakitaan mo na agad ng lakas para patuloy kang maging inspirasyon sa iyong pamilya, kaibigan at buong barangay. Heidelin Diaz po, nakikisa sa tumitinding bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB Report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Abi VP. Good morning. As in good morning sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, sarong 22 anyos na soltero na taga-barangay Binanuahan East Legazpi, kunkun sa karsel pagkatapos na madakop sa Metro Gaetano Supermarket na nangiikit ni luncheon meat. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na mitbidan na si Eric Alcantara E. Aguilar, waran trabaho, na aligadong naaktuan asin nadakop na inilaag sa iyang short pants ang 2 pidaso nin spam luncheon meat asin tulong spam light na total mag 900 pesos labi na dai nag-agi sa cashier kun kaya duminalagan ini asin dinakop kan sa rong civilian security intelligence na sampitan ng establishmento. Katapos kan siring na bagay, turn over ang suspect sa ipatura kan security kan Metro Gaetano para patawanin magkakanigong kaso dahil sa iyang pangahabas sa laog kan nasampitan ng supermarket. Iyan tabi bibiso para mga dagdag na istorya kay Basen Mata sa mobile unit. Ako po, si Alvin. Sige. Balik kita mga tugang sa programa sa Morning Hearing. Thank you, Lowen. Balik kita digdi sa tuyang mga dagdag na kaaraman sa pag-aaga. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning.
Mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit. Aram daw nindo kung perang taon pwedeng mabuhay ang karabaw sa kinaban. Susog mga tugang sa pag-aadal, depende po sa anuman na klase mga tugang nin karabaw. Ang karabaw da tabi nabubuhay mga tugang sa laog nin 18 hanggang 20 taon. Ang female na karabaw, mga tugang, kaya pong magbundag nin sarong ugbon, mga tugang kada 2 taon. Alaga. Pero di pa ako nakadangog mga tugang kikarabaw na nagmundag kikambal na karabaw. O at sa bagay, normal nga yan. Makangalas niya kung sa karabaw ugbon ki baka. Sa ibong nalado ang karabaw mga tugang sa databi na pinaka-importanting hayop sa kinaban. Lalo na po sa mga lugar na arogan Pilipinas, Vietnam, Taiwan, asin sa iba pang parte kan Southeast Asian countries, mga tugang importante ini nakatabang kan mga parauma. Bako man siya masyadong makusog kumpara tabi mga tugang sa kabayo. Alagad, ini po mga tugang na baka o nakarabaw, mas may kusog siya kung minaguyod gamit mga tugang an sa iyang abaga. Iyuman ang gadading, ha? Kaya bagay, gagamit ba kan mga tao sa pag-arado, ha? Gagamit kan mga tao, mga tugang sa pag-arado sa mga bulon. Sa ibong nalado, maluya ang resistensya kang karabaw sa init kumpara mga tugang sa baka. Paningit sa morning hirit. Iyuman ang gadadi, tapag mainit na ang panahon, ang karabaw naghahanap na yan mga tugang kikwan, naghahanap na yan kilabugan. Okay, 10 minutes bago po pag-abot ang alas 6 sinaga, dumang kita kay Renz Luna sa report. Good morning, Renz. Renz. Good morning, Tabi. BP, Marina Aga. Sina Marina Aga sa mga parantabay sa mga niya mga bareta sa Roman na lalaki na arestado sa Gilibong bypass operation dagdi sa Banuaan ng Daragalbay. Ang suspect na bitbinan na si Rodolfo Galvez y Alegre alias Kakbo, 47 Gili na muna dyan, taso ayam nagkakawaragas. Hindi ba ang problema dito sa Dunya Maria? Trakol ayam. Yan o, nag-iri wala mang kang basura. Nakaigwa kitinapok niya na sa rumpa ang manok. Oni kaya pigaragawang kanayam. Igwa kayang sarong grupong ayam digday. Kuning asosasyon. Nagdirect din mga napagkaaga. Yes, okay. O sige na, garayo na gayon. Go. Ang nag-arestar na suspect na midbida na si Rodolfo Galvez y Alegro alias Capgo, 47 anyos sa Mayagom. Sarong plumber, as a newly identified drug personality, presidente ng Prof. 3 sa Barangay Gagabuan, Daragalbay, na kung sa ina kalso hapon, ikilasar na bypass operation digdi sa Barangay San Roque, Daragalbay, na-recover digdi sa sospechado, ang sarong sa sin, pinagtutubudan na Shabu, sarong sarong pang pasasay, ang nakuha digdi sa suspect sa sarong sling bag, na sa iyang posisyon, asin sa Roman, na blue na cellphone, maginman, ang sarong genuine 500 peso bill na ginamit bilang transaction or bypass money ng mga otoridad. Kung yan ang suspect na sa potoro naman Gandaraga PNP para sa magkakanikong disposisyon. Yan ang pinabalita dito sa luwas. Renz Luna, DC Jubinal. Salamat, paringa. Salamat, Renz, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, mga istorya po dyan sa Tuya na Palibot. Okay. Sige, sandali lang tapasadhan ta daw sa mga kwanta, sa mga Facebook viewers natin, ha? Mga Facebook viewers natin in the morning, digdi po sa DCGB. Good morning, sabi ni Chi David. Good morning, tabi dyan sa baybay. Ingat, pirmi ka mo. Good morning, Chi David. Ay, kano doon nara? May mga David man na ganyan sa baybay. Kumusta ko daw si Chopol dyan sa baybay, ha? Tabi sa gabos dyan ng mga parantabay ta sa baybay, Legazpi City, ha?
Saka kay, sabi ni Kagawa, Joy Esquivel Arroyo, good morning. Martin Tuklaw Torillo Bondial. Pakigreet po sa SRB, APC, Brads and Seas. Good morning, Ned Mendoza. Good morning, Janeline Makasinaglindyo, Richel Diaz Manjares, watching from Pariaan, Kamalig, Albay. David Orozco, nagsabi, watching from Taisan, Legazpi. Papa Hen, di sa mo, nagkambal sa Carabao, pero nagadan si Saro. Talaga? Sabi ni Clara, talaga. Babylin Lo Richa Adilye. Morning. Joby Rizontok from Uwas, Albay. Chapuring Almilia, good morning Tabi. Oy si Ate Flery Gaviria, good morning Hirit ngaya. DCGB, yes Ate Flery, morning. Mary Rose Russell, watching from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Tita Tinok Bina, good morning Tabi. Romeo Candano, good morning sir. Okay, yun na. Dakulon, say na nga na iso iba isus ko. Deko na na-scan sa iba pang greetings. Totoo naman po sa iba. Panoon tabi patan sa tuyang phone book. Good morning. Ay si ate kayin may missed call. Digdihen nagadan sa Carabao. Binuno kaya. Sarawayon man ini man. Ate kayin, nag-daily routine. Mag-Jim's Coffee na po mga taga-Daraga. Morning hirit po. Ingat kita kabot. Good morning, Mama Kayen. Mami Kayen. Good morning. Sabi ni Ate Kayen, mag-Jim's Coffee na. Aga na. Jim's Coffee na. An sa tuyang paboritong dakulo na variant ka, numanap ka mo dyan sa mga saudan. Sa mga groceries. Dyan sa LCC, pirmi dyan igwa, sa grocery kang LCC. Buda sa iba pa nyato dyan ng mga tindahan. Mga drugstore, sa puton lang kung may Jim's Coffee. Available po na Jim's Coffee dyan sa mga tindahan. Okay? Isaray ang sachet, Isaray ang sachet, tapos mga tugang magtipon, kilimang sachet kada sarong sobre. Suratan sa luwas kang pangaran, address, permahan. Tapos mga tugang isurat ang suging tindang kung sa imbinakal, cellphone number. Asin po ang raffle promo. Ang promo title. Ang promo title po, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix raffle promo. Yan. Si kayin, gari ka dakol na kaning entries. Gari dakol na si kayin na entries gayon. Oral daw kikape ining babaying ining. Sige ne, kung mo lang yan tabi, kompleto mo tapos yapit mo sa DCGB, Hanapon mo ako, namimista ka na maray. Dahil pa ngayon nabubo, ay ano text ni, may text kaya, ano yung text mo kaya yan? Dahil pa nga ni nabubunot, natatry nabubunot, grabe ng luya. Ay sana, tsagaan mo lang. Malay mo kung duman mabunot ang pangaran mo sa 1 million pesos. Yan. Okay? Ang lakas ng ulan kagabi, halos bumaha sa Isla Cagraray. Talaga? Hapot ko tabi kung sa'yo nagpositive sa taga-Daraga. Sabi ni Ate Kayen, sana dalawa ang puso ko. Happy birthday po kay Ate Nonilyn Bismonte from Ken. Okay na? Okay na? Yan, magkadakultang text pala. Totoo naman sa iba at maalasay na isusuuni papano pa Okay, good morning. CP number mo Kuya Henry. Ansip, tinext mo na nga nila to sunta ka dyan na. Tinext mo na nga ni, di pa rin pala nag-text. Iyo na nga pa di, binasa mo na. Pakihalat-halat lang kang rawit-dawit niya to. Salamat pa di. I love you pa di. Likewise pa di. Pangyayari sa Mauraro. Good morning. Pwede maaraman kung pwede magtinda sa Villar. Mag 3 weeks na po na dahil kami nakakatinda. Paagi mo po maraman para tinda duma. Nata, ba magtinda sa Villar? Binawal? Ay sige po, tayo pa-verify ko daw. Nata, ano pong ititinda nindo? Ano po ang sinong ititinda dyan sa Villar, Albay? Pakitext na po kung anong sinong ititinda. Nata, binawal magtinda? Binawal magtinda pala? Sa Villar, Albay. Bukulibat ko sa tiwi.
Mga tugang, medyo, medyo, pag Domingo sa TV, sarado ba ang kwan? Mga ibang establishment rin negosyo, ha? Kasi duman sa order ni Mayor Villanueva, ha? Okay. Good morning, Databi, kay Dunya Mabel Año Nuevo ng San Roque, Legazpi, at saka kay Janet Bandol ng Taisan. Ma'am Grace Bunaobra nagsabing good morning everyone. Good morning daw sa mga tagalibod. Sabi ni Ryan Presbitero. Romy, ay ko na si Sir Romy, nabasa ko na kasabago. Okay. Mon Austria, good morning from Lobo, Batangas. Ako pero taga Baskaran, Daraga, Albay. Enjoy listening and watching you po. Thank you, Mon. Good morning, Mon. Erlinda Bragais, happy Monday. Okay. Ang mga bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Masunod, magalipas lang kan mga patalastas. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vita Zinc. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw.
Pilipino. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1187 series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05 na sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, mga tugang October 18, 2021. Headlines kan mga bareta. Pagbabakuna, pagpapadagos ko niya na albay sa Albay Astrodome. Farmaskuhan sa DOT, magkakaigwan ng iba pang aktibidades. Sa lado nasyonal, kaso din COVID-19, posibleng magbaba sa katapusan kang presenteng bulan. Dengo na maging kampante ang publiko, maski nagbaba ang kaso kan COVID-19. Malnutrition as in climate change, kausa kan Bagitio sa Guatemala. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nakatala na pagpadagos po mo niyan sagkod sa masunod na aldaw ang pagbakuna kontra sa COVID-19 para sa mga personang may edad 18 anyos pa itaas sa Albay Astrodome. Sa Biso kan Albay Provincial Health Office, sinabi kay ni na dapat magparestrong unan si say man na interesadong magpatulok sa bakuna para mataunanin prioridad sa oras din pagbabakuna. Sa indang sinabi na puspusan ng unyan ang pagbabakuna dahilan tamay mga nagabot ng supply nin bakuna, kaya kinakaipuan ining magamit tanganing mas dakul pang mga albayanos at makinabang kaini siring man matawanan nin proteksyon kontra virus.
matapos mapailawan ang higanteng Christmas tree sa Natad kan Department of Tourism Regional Office number 5 na simbolo kan panahonin Pasko sa tahaw kan nagpapadagos ng patakod kan COVID-19. May mga nakalinyang aktibidades na mangyayari o makandidato o kaya makakatao nin kaugbahan sa publiko sa pagikan farm maskuhan sa DOT5. Sinabi ni Tourism Regional Director Herbie Aguas na magkakaigwasindan in weekend market kada Biyernes kung saan ang mga paratano matatawanan ng oportunidad na may pabakal sa saindang mga produkto sa mas baratong presyo. Sayang sinabi na sa paagi kaini magkakatabang man sa inda ang mga paratanom kanalbay siring man makinabang ang publiko sa mas baratong presyo kan mga produktong lokal. Board member Eva Ribayan nagangalas kung ngata natag-anina alagad ang presyo kan bagas sa mga merkado mantinidong halangkaw. Jimmy nasalita sa detalye. Anina ni Naparoy, ani pinagngangalas ni board member Eva Ribayan na tan presyo kan baga sa mga merkado dahil nagbabarato. An makanos na parte ang mga parauma pag nag-remisa, pigtataga ang presyo kan mga pribadong negosyante kon sa 19 pesos ang kada kilo. Kan Paroy, nagluluwas bako balansyado ang sitwasyon. Monopolado ang presyo ka na bagas kung kaya susog sa nasabing board member kung malaw sa aga na magbisita digdi sa Albay si DA Secretary William Dar, personal niyang ipapaabot ang bagay na ini. Ang sitwasyon na ini, kay puhanin intervention talaga kan mga nanunungdan na opisyalin gobyerno sa pagsabing hirakman, kan mga parauma hirakman, kan mga tao na nagbabakal ni na mga baga sa merkado, bastante ang produkto, alagad ang presyo, nagdadalagan manggiraray sa 30 cities ng 45 pesos ang kada kilo sa mga merkado publiko. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Bilang kan mga bakunadong Ligaspeño, padagos na nagdadakol sigon kay Alkalde Noel Rosal. Ange Galero sa detalye. 68,209 ang total o 68,209 ang total na bilang kan mga Ligaspeño o na fully vaccinated na kontra sa helang na COVID-19 asin ini padagos pang nadudugangan. Inan kinonfirmar ni Alcalde Noel Rosal kung sa iyang sinabi na partekan ini kan 142,675 na total na nagamit na doses ng bakuna sa syudad ni Legazpi. 7,933 ang fully vaccinated na mga health workers o A1 category. Mantang para sa mga senior citizens o A2 category, nag-abot naman sa 10,167 ang mga fully vaccinated as in 21,500 Gs para sa mga nasa ilarom kan A3 category o ang persons with comorbidities. Sa A4 category, sigud kay Rosal, nag-abot naman sa 24,041 asin ini padagos pag nadudugangan di sa syudad kan Legazpi asin man para sa A5 o kaya indigent population category igwa naman sinda ni nairihiso na 472 mantang dakolman ang nasa irarom na kan mga subcategory. Labi 74,000 man ang mga Legazpeño na nasa first dose pa sana kan bakuna sa kontra sa COVID-19 sigon sa alkalde. Mientras na naglalaom ang gobyerno lokal kan Legazpi na mas madugangan pa ang bilang na ini sa rason sa ngunyan na aldaw, mapuo naman sindakan pagbabakuna para sa general public o ang mga 18 anyos pataas. Sinabi ka ini na may QR code o wara basta magdala ni validong ID, pwedeng i-akomodar kan sa mga personahes mantang 1,700 na doses ng Sinovac ang gagamiton para sa ngunyan na aldaw. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Maabot po sa 53.3 tons nin basura ang nakukolekta kan syudad ni Legazpi as in 23.32 tonelada sa Daraga Albay Oro Aldao. Inisigon sa datos kan Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau 5 na
ipinagpresentar ni Angela Añonuevo, Senior Environmental Management Specialist kung saan sa iyong pinaliwanag na nasabing numero nagpapatunay na halangkaw kan mga basurang pigtatapok sa mga salog at sinistero sa nasabing syudad at munisipyo. Sinabi ni Añonuevo na ang salog halis sa Daraga pasiring sa Legazpi kay bahan ang Makabalo asin sa Gumayon River ang mantinidong nasa Class C. Basado naman sa assessment report kan sa indang ahensya. Sa ibong nalado, buminagsakman ang mga salog sa tulong aspeto na parametro iyo ang biochemical oxygen demand as in dissolved oxygen level. Sabi nga po, ang isang programa po natin dito Pinas, makikita po natin yun yung impact sa environment through collaborative effort. Lahat po ng mga activities natin pertaining to environmental protection, lalong-lalo na po sa water quality, dapat po ma-unified natin, integrate, harmonize para po yung impact sa community, kitang-kita po na. Sa ibong nalado, sa ngunya ng DNR-EMV, nagpapadago sa saindang Information Dissemination Campaign asin koordinasyon sa kada lokal na gobyerno para sa pagplano asin pag-ibon ng pulisiya na implementar para maimantener ang malinig asin salbado ang mga tao asin marine animals sa kadagatan. Top 3 most wanted person sa Kabikolan na may po mas o menos 50 patong na counts in estafa at in illegal recruitment na sa Kotikan, Legazpi City PNP sa Cainta Rizal. Lowens Marcena sa report. Sinusog para aristaron kan Legazpi City Police ang sarong top 3 regional most wanted person sa Kabikolan sa Cainta Rizal para panimbagon ini sa poko mas o menos magsi-50 patong-patong na counts nin illegal recruitment as in estafa. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect nabisto na si certain Emmanuel Dino E. Armenia, 58 anyos, na taga 255D Cambridge Village, San Andres, Cainta, Rizal. Ini sinusog para aristaron kan tropas kan Legazpi City Police asin Cainta Municipal Police pagkatapos na magpaluwas din orden ang mga huwes na sinda Arlinda Gratel Rizal kan MTCC 1 Legazpi City, Solon Season kan RTC 1 Legazpi City asin iba pa sa pagkakaimbuelto kan nasampitan ng sospechado sa manlain-lain na kaso ng illegal recruitment asin estafa. Siya pinasabot ka natura kan sa iyang pagkakaristar asin ini nakatala na i-turn over sa BJMP dahil tayo kadakol ng mga orden kan mga huwes nin mandamiento de aresto na may mga piyansaman para sa iyang paramian rasta libertad. Alagad gabos na ini patong-patong na ikakadipisil kan sa iyang pagkakaluwa sa karsel. Sigun kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodolon Bitita kan Legazpi City Police, ang mga ini parte kan ispersos kan kapulisan sa Legazpi. Nadakupon ang mga may atraso sa ley, ngani na matawan ni justisya ang mga nabiktima kan mga manlain-lain na wanted persons, lalo na ang mga nabiktima digdi sa syudad kan Legazpi. Dagdag na bareta kay Basin Reboy Mata sa Mobile Unit, ako po, Selby. Mga personahes kan City Veterinary Office dahil nagasawa sa pangapudan sa mga may ataman in ayam sa Legazpi. Al Armario sa report. Ay nagsasawa at mga personahes kan City Veterinary Office sa pangapudan na maging responsable at mga may asama na ayam na informasyon, ayun ng informasyon ni Doc Manis Timon ng City Veterinary Office na kung naman na nagkamarakunahan na ayam. Alaga na problema na luman nagdagdag ang mga makumakunado, sige paan o rumpon. Kaya ibang barangay, kadakol na malawagaw ng mga ayam. Nagkulang ang kooperasyon ng mga may nadiri na makoresponsable dahil matatapos ang sharing ng concern. Kaya ang City Veterinary personnel ay nagsasawa sa saindang kampanya. Alarmario, CCTV. Nagpahayag ng suporta si Alcalde Noel Rosal sa programa kan iba-ibang organisasyon lalo na sa DCGB ana nagkaigwan inisyatibo sa pagproteher kan kapalibutan. Sayang mensahe sa nangyaring Forum on Integral Ecological Development kan Sabado, ipinaliwanag kan alkalde ang importansya kan mga aktibidad asin programa para sa tuyang kapalibutan dahil sa may konsiderar ining noble na inisyatibo.
So I would like to commend DCGB for initiating this. I would like to assure you that the city will always be supportive in this kind of endeavor. With this climate change phenomenon, life must go on, but we have really a role to play, especially for the protection of our environment. As we all know, we are under pandemic, but this should not be a reason that we have to be more aggressive. We have to reassess our programs, especially for environment. Sigon kay Rosal, dakol pang mga programa nakalatag sa syudad alagad dahil sa patakot kan pandemyang COVID-19. Kay po na magkaigon ng inisyatiba ang Lambang Legaspeño tanganing mamantener ang malinig. Nakapalibutan asin salbado sa manahelang sangon niya naggalaom si Rosal na sa pagikan aktibidad kan gobyerno asin iba pang organisasyon magiging matrayumpuan sa indang kampanya na protektaran ang salog, kadagatan asin ang mga mangroves. Sarong wanted na persona sa Camarines Sur sa kasong pang-aabuso, arestado sa Daraga, Albay. Renz Luna sa report. Sa Romana, personang wanted sa kasong pang-aabuso sa kababayan ng kaakian sa Camarines Sur ang naarestar digdi sa Banuang kan Daragalbay. Ang sospek na minpidan na si Jerome Cabal y Reynaldo, 22 anyos, may living partner sa rong helper asin residente kan Zone 4 Barangay Panaypuyan, Bula, Camarines Sur asin ini naarestar digdi sa Binitayan na Daragalbay sa bisa ning sarong mandamiento de aresto na pinag-iso din na korte kontra sa sospek sa pagbalgar Section 5H kan RA 9262 of violation of Anti-Violence Against Women and Children's Act of 2004. Inarestaran ng nabitan ng sospek at sinigwa pinagrekomendar na piyansang maabot na 24,000 pesos para sa emparamian tras na libertad kaysa ngunyan ng sospek na siya paturna magkandarga PNP para sa magkakaligong disposisyon. Yaman na nabarita sa luwas, Renz Luna, DC Chibinyo. 17 minutos pasado alas 6 nin aga. Iba pang mga bareta, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte. I started working at the age of 10 bilang basurero. Rexidol Forte, if symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum.
Ang robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito
Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. GB News Express. GB News Express. Paragos kitang unyan mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Narehistro po kan Department of Health ang 10,238 na numero kan mga individual sa bilog na nasyon na nakarecover sa COVID-19. Dahil ang digdi puminakol na sa 2,578,052 ang kabilogan na bilang kan mga narahay sa nasabing helang sa bilog na nasyon. Base sa datos kan DOH, nasa 6,913 na ang kadagdagan na kaso ng COVID-19 ang sa indang narehistro, kaya ang totalmenteng numero kan aktibong kaso nasa 81,641 sana. 95 man ang nagadaan sa numero kaini. Ang total kaso hapon nasa 40,675 base sa datos ang kontribusyon kan tulong laboratorio na ini. Uminabot sa 0.5% sa gabos na samples kan na testing as in 0.5% sa gabos na positibong individual sa nakalis na 14 aldaw. Nagabot na sa nasyon ang sobra sa 200,000 na doses ng COVID-19 vaccine gikan sa Pfizer. Nagabot ini bandang alas 9:30 nin Banggi, nagkaperang oras. Matapos magabot man ang sobra sa 7,000 na dosis ng Sputnik V vaccine. Personal na sinabat kan nagkaperang opisyal gikan sa National Task Force on COVID-19 ang pag-abot kan government procured vaccine. Pinasalamatan ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Teodoro Herbosa ang gobyerno kan Amerika sa pag-abot kan nasabing brand din bakuna. Ang nasabing mga bakuna gagamiton para sa minor de edad kung saan nagpuuna ang pilot vaccination sa nasabing age group kano minaging Biyernes. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, plano po ni Mayor Isko Moreno, sarong presidential aspirant, ang pagprioridad sa pagkataon in food o pagkapakusog kan food production as in food security. Kung ini palado na maging presidente sa 2022, ang food security daw saro sa numero 1 patakot sa national security. Kung kaya ini kinakaipo na matawadanin sufisyenteng pagkaon, partikular na ang para sa mga namanwa ang Pilipino, asin na dapat mataunan ng atensyon kan gobyerno. Ang Aksyon Demokratiko Standard Bearer, asikasabayan sa iyang Vice Presidential Candidate na si Mr. Willie Ong, asin tulupang mga senatorial bets, iyo ang nagpasiring sa Mindanao para sa siring na bagay pagkatapos na panginutan man ni Senador Ralph Recto ang sinabi ng pagtripon may kinaraman sa One Batangas Party. Ang Aksyon Demokratiko asin iba pang mga senatorial candidates yung nagpasiring sa sinabing lugar para sa sarong dakulang pagtripon. Pinatanidan mang kaini ang mga smugglers may kinaraman sa sinabi ng bagay dahilan ta iniansaro sa nag-apekto ng gusto may kinaraman sa problema kan food security sa nasyon. Ang agrikultura, iyo daw ang saros ang ikawalo sa 10 10-point agenda kan governance may kinaraman sa sinabi ng bagay para sa pagkataunin lupang pambuhay at nagbibigay ng pag-asa. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang na hadit ang sarong grupo nin mga doktor sa pagbaba sa alert level 3 kan Metro Manila.
Poon kan Sabado, Oktubre 16, sigon kay Dr. Maricar Limpin, Presidente kan Philippine College of Physicians o PCP, dahil dai pa nakakahangos ang mga health workers sa pagitaas kan kaso ng COVID-19. Apera digdi pinahayag ni Limpin na ang paghadit nindang mga doctors kung dai tulos makaresponde ang gobyerno in kaso sa pagitaas ng infections. Sinabi ni Limpin na kung ibabase sa mga naging experience kay ito, sa kada maturos ng restrictions, may kaibahan na paglingaw sa minimum health standards ang mga Pilipino. Dahil dapat na maging kampante ang publiko sa pagbaba kang Alert Level 3 sa Metro Manila. Inan sinabi ni Dr. Rodgin Solante, sarong infectious disease expert at miyembro kan Vaccine Expert Panel o BAP, dahil paano pa man giraray nin COVID-19 patients ang ICU kan mga ospital maski nagbaba ng kaso nin COVID-19. Sinabi ni Solante na nasa 7,000 sa 8,000 na infection pa nanday pa o bako pa manggiraray magayon na numero. Nagapilar man sa publiko si Solantes na mas maging maingat sa diit na pagbukasin ng ekonomiya kan ipinairarom sa Alert Level 2 ang Metro Manila o Alert Level 3 ang Metro Manila sa Oktubre 31. Rinuso po nin mga residentes ang simbahan as in Dolomite Beach sa Baywalk matapos ang magturos ang alert level status sa National Capital Region. Sigon sa report, alas 6 pasana nin aga hanggang alas 8 nin aga, binuksan na ang gate kan Dolomite Beach para sa mga residentes na gustong mahiling ang atraksyon. Mientras na panagos mamanggiraray ang pagbantay sa mga otoridad ang nasabing lugar sa pag-obserbar kan health as in safety protocol. Iluluwas po kan Commission on Elections o COMELEC ang pinalalistahan kan mga kandidato para sa 2022 elections. Agabot kan bulan in Disyembre, ini matapos na matanggal ang mga pinagkukonsidera na nuisance candidates sa saindang presenting listahan. Sigun kay COMELEC spokesperson James Jimenez, na maabot sa 95% digdi ang pinaglalauman na mawara. Pagkatapos o pagnatapos na nindang saraon ng mga kandidato, nagpuon naman ang evaluation kan COMELEC sa mga nagsumiter ng COC. Base sa listahan kan COMELEC, nasa 97 ang nagsumiter ng COC sa pagka-presidente, mantang 28 sa pagka-vice-presidente. Mientras na dai ng plano ang COMELEC na palawigon pa ang voters registration sa nakatalaan na magtapos mga tugang sa Oktubre 30. Alas 6:33 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel.
sweetly num-num. Dapat mag-great taste white caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweetly num-num. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang Sweetly Namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Paragos kita mga tugang sa mga bareta alas 6 tigdi po sa DCGB. Bareta ngunyan sa ibang nasyon. Winabot po sa 19 kataong nagadaan matapos ang matinding pagbaha sa Southern India. Dakol na mga harungman ang naraot dara ka nagkapirang aldaw na makusog na pag-uran sa Kottayam District State. Guminamit na nin mga helicopters at mga military rescuers para magatod nin mga ayudang pagkaon sa mga biktima. Ipiglunad naman sa mga bangkaan mga residentes para sinda maibakwar. Igalauman na malangkaw pang numero kan mga nagadaan dahil dakol ang mga na-report na nawawara. COVID tips, mga tugang, ngunya na pagkaaga.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Pwede pa man giraray na maprotehiran ang satuyang sadiri sa COVID-19 maski kay puhantang magluwas para sa pangangaipo kan satuyang pamilya. Inang abiso kan WHO Philippines. Sinabi kan ahensya na ang bakunado o bako pa man bakunado o galion na may sufisyenteng pag-iingat siring at pagsulog nin face mask, paglidig nin kamot asin physical distancing. Pag-asa Ligaspi sa kamugtagan kang panahon kay po si Melvin Almuela. Singunyan na petsa Oktubre 18, 2021, saldaw ning Lunes ning pagkaga. Ininang satuyang ligas update sa kamugtakan kang satuyang panahon. Northeaster east-northeast wind flow o duros na nagahali sa norte serangan ang nakapekto sa pinakapuro kang parte kang norte kang Luzon. Mantang diglis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Maluya, sundo, moderatong doros na halis sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigil-uman Santas poon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang o nagsirangon niyan na alas 5:36 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:24 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela kang Pag-asa, DOST Ligaspi. News. Business News. Mga tugang sa ikawalong sunod na simana, may taas giraray ang presyo kan produktong petrolyo. Sigon sa taga-industriya, magkakawat sa 1.90 sagkod 2 pesos. Ang pinagalaoman na aumento sa presyo kan gasolina, 1.40 sagkod 1.50 ang dagdag sa presyo kan kada litro nin diesel. Maabot man sa 1.30 sagkod 1.40 ang pinagalaoman na dagdag sa presyo kan kada kerosene. Kan nakaaging simana nagsumiter na nin fare hike petition ng mga tsuper sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ini pinaguyunan man kan grupo nin mga commuter dahil nagkikirad na ang mga tsuper sa serye nin aumento sa presyo magin ang mga restrictions na darakan pandemya. Inagad man na suspenderon ang implementasyon kan excise tax dahil sa serye kanin oil price increase. Sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Nasa proseso na ngunya nin konsultasyon ang mga obispo sa nasyon para sa Synod of Synodality na pighagad sa gabos na simbahan ni Pope Francis. Ini matapos na sa pag-isikan mga senyales ng panahon o signs of times para makasimbag sa presenteng mga agyat. Sigon sa Philippine Bishops adalan kan simbahan ang mga paagi tanganing magsimbag sa agyat kan pandemya. Ang mga eskandalo sa simbahan asin gobyerno, materialismo asin secularism asin ang double-edged power kan digital world. Piglansan ni Pope Francis ang Synod of Synodality asin mga proseso kaini kanakalihis na Oktubre 9 duman sa Vatican. Pinunan man tulos kasudma sa mga parokya ang proseso sa paginin napigahagad na feedback sa mga parokyano. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang ngayon po ang kabilugan kan mga darakulang bareta ang unyang pong aldaw ni Lunes. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Sering man ang Mega Force Patrol, ali po dyan sa luwas kay ba si Andy Espinar. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Takol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Para kay Ralph na napuruhan ng boss,
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 7 minutes bago magabot ang alas 7. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Uni po mga tugang, ang latest may kinaraman sa number of active COVID cases sa kada probinsya. Lugarin kita kidata per municipality, digdi po sa probinsya Canalbay. Pero baka igwatabi dyan sa PHO, kaya dagday kita kinakukuhaan update mga tugang oral daw. Ano ko po kay regular update, iyo po ang Department of Health Regional Office number 5. Sa mga naghahapot tabi, kumpira mga tugang ang aktibong kaso nin COVID-19, gabos-gabos na sa Albay as of yesterday. Update tabi kan DOH mga tugang, although ang petsa kay ni 16 pero linuwas ini kaso hapon kan DOH. Ang Albay po igwaki 1,642 na aktibong kaso. Ang Camarines Norte 1,020. Camarines Sur, alangkaw na pala ang Camsur, 5,441 at 31. 5,431 ang Camarines Sur. Ang Catanduanes po 460. Masbate, iga po ki active cases na 1,973, 1973. Sa ibong nalado, ang Sorsogon, iga po din 367. Ang siyudad ni Legazpi, kita po sa Legazpi, base po ini sa record kan Department of Health, 696. Ang Legazpi City po, 696. 696. Sa Naga City, 1,671. 1,671. Okay? So yan tabi. Sa kabilugan, mga tugang 13,398. Igwa ki others digdi na 138. Ining others na ini, iyo po sa mga yaon digdi sa Bicol na na-detect na nagka-COVID. Pero po mga tugang, mga residentes tabi ini sa luwas po kan Bicol region. Susog sa data kan DOH, ang edad mga tugang na ang median age may kinaraman sa kaso din COVID-19 is 38 years old. Ito sumay sa edad, mga tugang na yaon dyan, ang may pinakadakol na kaso, more or less mga 38 years old. Pero, mas dakol ang nagkakaigwa po mga tugang kikaso, sandali lang 400,000. Iyo, mas dakol ang kaso, mga tugang nin kababaihan na nag-iedad na nagkaigwanin COVID. Sa edad na 21 anyos hanggang 30 anyos. Base po sa record kan DOH, mga tugang,
Ang pinakahalangkaw na edad na kaso na may COVID po is 21 years old hanggang 30 anyos, lalaki asin babayi. Pero kumpara sa, lagi kumpara man duwang ini, oro alang ko po kidiit man sana, ang kaso din mga babae na tinamaan tabi nin COVID-19. Ang sunod po dyan, mga tugang, iyo ang edad po na 31 hanggang 40. Sa edad man na ini na 31 hanggang 40, kundi ako nasasala, mas dakol-dakol man tabi ang lalaki kumpara sa babayi. Yan, ha? Then, followed by 41 to 50 years old. Ano? Pero, ang pinakagurang mga tugang na tinamaan ng COVID, nasa 81 years old to 90 years old, base po sa data ninda. Ang igamang kitang kaso na nag-edad po din 0 to 5 months. 0 to 5 years old. Ang kaso tabi mga tugang nin COVID-19. Yan po base po yan digdi sa age and distribution of confirmed COVID-19 cases. Tabi mga tugang from March 27, 2020 hanggang October 16, 2021. So pangkabilugan na po yan, mga tugang na distribution of cases nin COVID-19 sa loob po nin sobra na sa sarong taon. Pero ito tabing active cases tabi, ito po. So latest na per province sa mention ta Kasabago, mga tugang recent ito, susog po sa data kang Department of Health. Okay? So, as of now, mantinido po na halangkaw ang kaso kan Camarines Sur, 5,431. Nakasunod po mga tugang tama ba? Anong nakasunod sa Kamsur? Masbate, 1,973. Then, nakasunod po ang Naga, 1,671. Tapos ikapat po kita sa Albay, 1,642 na aktibong kaso nin COVID-19. Okay, so yan po kadakol na kan mga vaccines na nag-aarabutan, mga tugang digdi po sa sa Bicol region, sa amin sa Pilipinas. In fact, Kasubanggi, nag-aarabot tabi sa mga dagdag na vaccine. Tabi sa tuya na palibot. Kaya ano man po na bakuna yan, mga tugang na available, magpabakuna po kita kung ano niya on dyan. Hindi po sa palibot na Malaysia, hindi po mga tugang sa tuya tabi na sa Pilipinas nagarabutan sa mga vaccine. Pero pag medyo Sinovac ang vaccine, maluya ang pila. Pag Sinovac ang vaccine, maluya ang pila. Mas kano pong vaccine, bumabakuna na po kita. May kanya-kanya man tabi yan na may kanya-kanya man yan na na abilidad. Pag-abot tabi dyan, mga tugang sa prevention kan COVID-19. Sa mga nag-abroad, igwaki sa ibang mga nasyon, igwanaki mga requirement na vaccine. Pero sa US, dahil ko sa latest tabi na news sa US, maski na tabing vaccine, tinda po mga tugang nag-aako na po kan, maski anong vaccine na approve po kang WHO. Okay? O bueno. Yan po sa tuyang latest information, mga tugang may kinaraman tabi, digdi sa issue kan COVID sa Bicol region. Okay, good morning muna kay Jelly Perseba. Yan. Good morning daw sa mga taga Mananaw, Rapu-Rapu, Albay, Azel Ovenyuna. From Quezon City. Yan. Okay? Ito sandali lang. May public service din importante noon. Good morning muna kay Board Member Herbert Borja. Good morning databi sa mga taga 3rd District of Albay. Sabi ni Pading Herbert Serrano Borja. Yan. Good morning Pading. Board Member Herbert Borja sa 3rd Distrito kan Albay. Okay.
May public service na, ay sa public service, na ko nalugod na ko, Anyway, ito, iskanong ko na lang po, garante, pasurat ko tabi kay Angel, mga tugang sa mga importante niya to na public service. Okay? O bueno, alas 7 na tabi, mga tugang, mabalik ako 7:30, duman po sa idong programang anapot sa DCGB. Madali lang, tamay mga text kita sa Smart. Sir, ang bus dapat i-check mismo. So nasakyan ko, wala lamang plastik tapos magkatabi mga pasahero. Una, hiwa-hiwalay ang sakay pero pag-abot sa labas kang naga, sige pasakay kang pasahero. Dapat iyo ang i-check, bako so travel pass. Sana matugunan ini. Sige tabi, forward ko po ining concern mo sa IATF Bicol. Hello? Hello po. Yes ma'am, good morning. Maapat lang po ako. Anong mabiyahe pong Panaga? Ano po ang dapat tepuhan? Madara ka po ki letter of exemption. Kung tagasayin ka po, Nagadigdi po sa Daraga. maghagad ka po dyan sa munisipyo Kandaragi Travel Pass tabi. Sa munisipyo lang kan Daraga? Opo, kung taga dyan ka po sa Daraga. Opo, may dudumanon po kaya importante, may gadan po kaya kami sa... Iyo, maghagad ka po ki letter of exemption dyan sa Daraga. May nag-issue po sila. Yan lang po sa Daraga? Saro pa po, iyo po sa Daraga. Opo. Kuno tunta ka. Sige, bye-bye. Okay, bueno, mga tugang mapaarap na kita. Pero pagpasok ko Panaga duman, nag-check sa mga pulis. Kaya grabe ang taas ng COVID. O, hindi nga reaction. Tama po ang reaction mo. Actually, medyo kuha na po kita ngunyan masyado eh. Relax masyado. Diyan po sa statistics sa present active cases na recorded can do it. Bako po yan accurate. Dakol po ako midbid. Abo magpa-RT-CPR maski may sintoma. Totoo po yan, sir. Or ma'am, yan nag-text po. Yan po na mga kasok, maski sa buong Pilipinas, yan po nakasok ang COVID sa Pilipinas active cases. O maski sa ibang lugar. Ako po, personally, ang paniniwala ko man, mas dakol po yan. Dakol po ang mga habo na magpa-antigen, magpa-RT-PCR o magpa-swab. Ano? Nabubulong na sana, nawawara na sana, mga tugang ansin ng COVID sa kanoy, sa kanoy. Taday man po siya nagpa-check up sa mga health experts niya to o kaya nag-report sa barangay o kaya po sa mga munisipyo. Totoo, ano obserbasyon mo po, posibleng arog man po ka na nangyari talaga sa palibot. Kung ako ang hiling ko, arog man po kan talaga ang nangyari. Tatarakot magpa-monitor, magpa-check up. Okay? Salamat kan sa nung pagantabay, pero ako tabi, maski kung may arog kang mukha na sintomas, kaya po ang tabi na magpa-check up. Na. Buda po mag-isolate na din personal. Nangani po na makatabang kita sa padago sa pag-ulakit kan COVID-19. Okay? Salamat kan sa nung pagantabay, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. GB us all. God bless us all.